Witajcie w sierpniu, dokładnie 4 sierpnia. Dzisiaj będziemy, dzisiaj wiem którego mamy 4. No, dzisiaj będziemy sadzić trowa, na którą wysypiemy na ziemię, którą nam sąsiad Apacz przywiózł, wydupcył, my ją rozplantowali, rozrobnili, czy chuj tam, kurwa, ale jest, będziemy sadzić tą trowę. Będziemy, albo nie będziemy, urośnie, to nie urośnie, zaznaczą, robimy to łamatorsko wszystko, no. No i tym sposobem zasialiśmy trowa, marki trowa, jedno pudełeczko wyszło, urośnie, to urośnie, nie urośnie, to pierdolimy, ale myślę, że urośnie. No, do zaś. No, jakoś ta woda była za sucho, nie wiem czy kurwa upał taki, za chwilę niby mociulać, ale trawa zasiano, podlano, amatorsko wszystko zrobione, bo nie ma żaden ogrodnik, a nie jakiś kurwa stoloż, muroż, struroż, jest jak zwykły człowiek, cowboy Joe ze Śląska, amator. No, a teraz idziemy sobie pierdolnąć grilla. No, tyle z rozpalania grilla. Teraz to będziemy smażyć kiełbasiunię, boczunię, szyniunię, zresztą nie wiem czy w lodówce ją mam. Ale kiełbasa jest. No i piękny boczuś, gotowy, z marketu. Oczywiście tego kieruję otwarty w niedzielę, jako biblioteka. Wszystko to mnie 30 zł kosztowało. Bo jeszcze jak browara kupił. Tego, że bo mnie go dał. No. Kurwa, dymi się z tego jak chuj, kurwa. Ale boczunio musi być, kurwa. Świeżutki. Fajny taki, kurwa. Kurwa, 13 zł kosztował, więc musi być dobry. O. No nic, smażymy. No kurwa, grill pierdolnięty.
Może nie cały, bo jeszcze trzeba dziecko zawieźć żonie, kowbojowej żonie, córce kowboja Joe ze Śląska. No i cóż ty tyle powiedzieć, co mogę wam powiedzieć. Niestety, do zaś, zobaczymy jaka będzie pogoda, co się będzie działo. Na dzień dzisiejszy grill upierdolony, wypierdolony, zjedzony, wpierdolony, trawa zasiano, zabudowani, rozbudowywani, zrobione, zadaszone tymczasowo. No niestety, albo czekamy do jesieni, tynkujemy, łobodowywujemy dali, albo czekamy do wiosny.